Идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа шьыжьнаҵы иаркын иҿымцәаауа амца, иара Москвантәи агәалашәара амца. Акциа ҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсныҟа иааган, маи 10 аҽны зегьы еидныҳәалоит. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иалагеит ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа иааҭгылан ашәҭқәа азышьҭарҵеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба, адепутатцәа, Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба, аминистрцәа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, Аҟәа ақалақь ахадара, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, ауаажәларра. Аиааира амш, ушԥахараз уара, уаҿын аҵыхәтәантәи иԥырӷәушәа абылра. Иццышәаз амҩа, ҳа ҳаныз ҳазхәыцуа ҳԥеиԥш, ишҳалшоз иааскьаҳгон ари амш, абри аиааира амш, лфҩыла еибаркуп, ари аныҳәа зашлара иатәуп, ари агәырӷьа лаӷырӡ гәырӷьарала иҭәуп. 81 шықәса раԥхьа афашистцәа ирҭахын иргәамԥхоз ажәларқәа, амилаҭқәа зегьы адунеи ианырхырц, ԥхьаҟатәи аԥеиԥш рымамкәа иаанрыжьырц, аха хацәнамырха еибашьуаз, аиааира иазгәышьуаз ауаа рымчала иахьа адунеи лашоуп. Ҳәарас аҭахуз, иахьатәи амш 81 шықәса аҵра, аиааира ду амш. Хашҭра ақәымзароуп абри. Иахаанамгьы, иахаанугьы, иахаанамгьы ҳаԥхьаҟагьы игылоу аҿар роума, дарбанзаалакгьы абри хашҭра ақәымзаат, уаҳа иҟамло Анцәа иҟаиҵаат. Ҳаԥсны иабахьоу арыцҳарақәа шабаку шьҭахьҟа иаанханы ҳаԥхьаҟа абзиақәа рбаратәы, ари хашҭра ақәым, аха иара иаҳхамышҭуа ажәларқәа иныҟәыргароуп. Ираҳамҳәар, егьырҭ аҿар игылогьы ирзымдыруашәа абас егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ишыҟарҵо, ихырҩршьыр шырҭаху еиԥш абас еинхаргьы ҟалоит. Иҟамло Анцәа иҟаиҵааит, абзиарақәа Анцәа иҟаиҵа. Иахьа даара ныҳәа дууп, 81-тәи ашықәс аибашьра ду нҵәеижьҭеи ари адунеи ахьынӡанаӡааӡо зегьы игәарҭоит, зегьы ирдыруеит аиааира ду иалахәыз, заҟа иҭахаз, ҳҳәынҭқарра дуӡӡа анаҟаз, изымҳәақәогьы ыҟоуп, аха ргәы иҭоуп усгьы, история здыруа. Шәадсныҳәалоит апраздник ду, есқьынгьы аиааира ргалааит ҳауаажәлар. Аԥсуа жәлар рзыҳәа аҵак дуӡӡа амоуп. Ари ҳабацәа рхаан агәҭшьаага мшын. 81 шықәса раԥхьаҟа са сахааным, аха ҭоурыхла издыруан ҳажәлар ирхаргаз. Асовет мч дуӡӡа иахьа пату ақәзымҵуа амилаҭқәа ыҟоуп. Аҳәынҭқарра ҿыцқәа уажә иаԥырҵаз ыҟоуп, иадгылом, аха аԥсуа жәлар ҳадгылоит. Асовет мч иаханагаз аҭоурых ҳадгылоит. Ари ҭоурыхуп. Аҭоурых мыӡуа Анцәа иҟаиҵаат. Абри аҩыза аҭоурых еиқәаҵәа ҳажәлар уаҳа ирзымааиуа Анцәа иҟаиҵаат. Агәаларшәароуп иахьатәи амш. Агәаларшәара наунагӡа инхаат. Иҿыцу рыцҳара ҳзацымлаат. Ҳажәлар абзиара рықәзаат, алахьынҵа бзиа рымазаат. Ҳара асовет мч иааӡаз, асовет мчра иааӡаз ахәыҷқәа аҵеира кыр ҳгәаҿы иааганы, кыр аҵакы ду аҭаны имҩаԥаагон усҟантәи аамҭазы. Убрижьҭеи иҵуеит, 35 шықәса инареиҳаны иҵуеит даҽа системак ҳаланагалеижьҭеи, аха иара аиааира ду амш иҟамлаӡац шықәсык ус хырҩа зуны ибжьаҳажьуа. Кыр ҳгәаҿы иааганы, ҳабдуцәа ҳгәаларшәаны, икарҭәаз ашьа имхынҳәыз, ахәра зауны ихынҳәыз, иахьа зыԥсы ҭаны инхаз даараӡа ишмаҷӡоу, иҟамлаӡац иаҳхашҭуа. Аҭагылазаашьа злаҟоу ала иахьа, нас иахьа ишыҟоу жәбоит, специальная военная операциа ҳәа изышьҭоу, иара иннажьыз, убысҟан иннажьыз ашьапқәа иахьа арыцқьара иаҿуп Урыстәылеи, Урыстәылеи ҳаргьы ҳадгылоуп. Сан уабду Матуа Гьар Константин-иԥа далахәын Аџьынџьтәылантә аибашьра ду, уи аибашьра ирацәаны имоуп амедалқәа бзанҵы, иҳашҭуам аиааира заазгаз. Ашықәсқәа еиҳа-еиҳа инаскьацыԥхьаӡа аибашьра ду ахҭысқәа ҳарцәыхарахоит. Урҭ ахҭысқәа лабҿаба избаз аветеранцәа есышықәса иҳагхоит. Аамҭа узаанкылом, аха иҟоуп маи 10, аиааира ду амш арыцхә аӡәгьы ихашҭран дыҟам. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.